Hello, moi ase Moamla, and that's our Hornbill TV Roundup News. Mokokchung Chamber of Commerce Industry khan tu Mokokchung te power supply bhal nathaka karne khushi pa nai koi kena janaise. Kile mane manu khan tu bishi dukh pai ase koise. Tai khan pra Executive Engineer Electrical Division ke letter likha de kwa tu power supply thik nathaka karne commercial jaga te bi bishi loss hoi ase koise. MCCI khan pra kwa tu consumer khan tu 24 into 7 laga bill bi tera hole ready ase. Hoile bi Nagaland laga reality saile tu etu ketia bi naparibo. Etu karne tai khan pra department ke expect kura tu enika naparile bi manu pra dukh napabole laga service dibi koise. MCCI khan pra department ke suggest kuria tu weekly laga load shedding introduce kuri kena consumers khan ke information dibi koise. Kile mane etu khobor nathaki kena achanak pra current ja tu consumers ke diktar di ase aro business industries te bishi loss hoi ase koise. Congress leader aro Rajya Sabha laga leader of opposition Mallikarjun Kharge pra Monday te koise Congress Working Committee meeting lua te sob manu mani kena Rahul Gandhi ke joldi party laga president hoi jabi koi kena manya koise. Kharge logate jani paise ki Rahul Gandhi pra etu nimite bhabna kuribo koi kena ase aro party karne kam kuri kena jai thakibole bi janaise. CWC meeting te House pra khota kuri kena petrol diesel laga dam uthia, farm laws, Lakhimpur laga hadsa, Jammu and Kashmir laga situation, economy aro alag mamla khan te resolution lua koise. Meeting हो गई और उसके मीटिंग के पूरे प्रोसीडिंग्स भी हमारे मीडिया के चेयरमैन सुरजेवाला जी ने सविस्तार से बताया है। उस मीटिंग में यही हुआ कि राहुल गांधी जी कांग्रेस पार्टी का नेतृत्व करना, इमीडिएटली वो as a president बोल के एक्सेप्ट करना, ये सारे लोगों का मत था और सारे लोग मिलके उनसे विनंती किए। सभी लोग विनंती करने के बाद उन्होंने ये कहा कि मैं सोचूंगा इसके बाद, मुझे छोड़िए, तो मैं पार्टी के लिए जो काम करना है, मैं कर रहा हूँ, करते रहूंगा और आगे भी करूंगा। Jammu and Kashmir Administration aru Dubai sorkar majote Memorandum of Understanding sign kurishe aji Srinagar te. Etu laga agreement te Jammu and Kashmir Union Territory pra industrialization aru sustainable growth te nutun height scale kuribole modot dibo. MOU pra bishi area aru field cover kure. Etu te real estate development, industrial parks, IT towers, multipurpose towers, logistics, medical college aru super speciality hospital khan ase. Aji Jammu and Kashmir laga development journey karne bishi important din ase aru Union Territory te tai laga administration te nutun industrial culture to develop kuribole committed ase koi kena Lieutenant Governor Manoj Sinha pra tweet kurishe. Jammu and Kashmir pra aji MOU sign kuri to prospect aru confidence to express kuri ase. Ena hoi kena Union Territory laga manu khan karne aha din te prosperity to business sector te anibole set ase koi kena koishe. Occasion te Manoj Sinha pra Prime Minister Narendra Modi aru Home Minister Amit Shah ke bishi gratitude janai dishe Jammu and Kashmir karne laga unprecedented development karne. Occasion te Commerce, Industry, Consumer Affairs, Food and Public Distribution and Textiles laga Union Minister Piyush Goyal bi attend kurishe. Uttar Pradesh te Lakhimpur Kheri incident karne justice demand kuri kena Farmer Union laga umbrella body Samyukta Kisan Morcha pra nationwide rail roko protest to phujur 10 baji pra sam 4 baji thakishe. Aji etu laga protest to successful thakishe koi kena All India Kisan Sabha pra laga president Ashok Dhawale pra koishe. Desh laga independence 75 sal complete hoi kena enika incident witness kuri to bishi shocking ase koi kena koishe. 150 jaga aro 30 train khan affect kurishe aji laga rail roko protest karne koi kena North Railway laga Chief Public Relation Officer pra Monday din te janai dishe. Olop din age te Samyukta Kisan Morcha pra October 18 din te 6 ghanta karne rail roko agitation thakibole ase koi kena janai dishe. Etu Union Minister of State for Home Affairs Ajay Mishra Taini ke Union Cabinet pra olai dibole karne demand kuri kena thakibo. Kile mane tai laga bacha Ashish Mishra Taini tu Lakhimpur Kheri violence te main accused thaki ase. मैं अभी गुड़गांव से आ रहा था। मैं सुबह metro पकड़ के आया हूँ नई दिल्ली स्टेशन, वहाँ से मैंने ये गीता जयंती पकड़ी। तो वहाँ पे थोड़ा लग रहा था कि भई ये चलेगी, थोड़ा देर से आई गाड़ी है। उसके बाद चलती चलती ये यहाँ पे आके इन्होंने नरेला पे आके रोक दी है। कुछ ज़्यादा बता नहीं रहे, बाकी पता लग रहा है जैसे कि किसान आंदोलन की वजह से इसको रोका गया है। अब ये शाम को कहने के बाद 3:30-4 बजे चलेगी यहाँ से। उस टाइम तक हमारे को सरकारी नौकरी है, हमारी ड्यूटी है। अब हम परेशानी हो रही है हमारे को बहुत ज़्यादा। अब हम बाहर जाएंगे मेन रोड पे, वहाँ से देखते हैं बस कोई इंतजाम होगा बाई रोड वाला, तो उसको पकड़ के पानीपत जाएंगे ड्यूटी पे। हाँ, बस यही है। बाकी दिक्कत तो है ही बहुत ज़्यादा। बाकी बहुत सारी पब्लिक है इसमें, पूरी ट्रेन भरी पड़ी है, सारे लोग परेशान हैं कि कैसे करें, क्या करेंगे। ये परेशानी हो रही है। हम दिल्ली से आ रहे थे, सोनीपत जाना था और नरेला जो है गाड़ी को रोक दिया गया है। ये किसान आंदोलन करके बोल रहे हैं सुबह 10 से शाम 6 बजे तक। अब देखते हैं अभी कैसे, मतलब बाय रोड या जैसे मिलेगा साधन। परेशानी अभी बच्चे हैं, सामान है, अब इसमें हमारा टाइम भी खराब हो रहा है। Union Home Minister Amit Shah pra aji Monday din te closed door meeting te chair kurishe. Etu meeting te sob DGP, IGP aro CRPF laga chief khan logot desh laga security aro policing issues te review kurishe. Jammu and Kashmir laga present situation logot Naxal issues khan meeting laga agenda te thakibole biswas ase. Etu karne National Security Advisor Ajit Doval aro Director Intelligence Bureau Arvind Kumar laga tai laga colleague khan part lobole ase. Etu meeting te National Security Strategy Conference koi aro etu meeting toh physical aro virtual mode te thakibo. Aji 3:30 baji pra shuru kurishe etu meeting toh. Annual meeting toh hodai sal organize kuri thaki ase, internal security laga threat cause te discuss kuribo karne. Jammu and Kashmir Governor kuria homoi te Srinagar laga 50 to 100 kilometers range laga osor te ekta terrorist bi ahibole dia nai hoile bi, itya toh tai khan pra manu bishi ke morai ase koina Meghalaya Governor Satya Pal Malik pra koishe. Malik pra Jammu and Kashmir laga Governor toh August 2018 pra October 2019 tak koishe. Tai laga tenure homoi te Article 370 laga faisla toh loishe Jammu and Kashmir ke special status dibole aro region ke duita union territories kuribole 2019 te faisla loishe. Olop din age pra Jammu and Kashmir te kunba civilian khan ke morai dia laga corner pra ase. Jua kali bi non-local duita laborer khan ke terrorist fire te morai dishe. रहते हुए कोई टेररिस्ट श्रीनगर के 500, 50, 100 किलोमीटर के दायरे में घुस नहीं सकता था। अब तो श्रीनगर शहर में मार रहे हैं लोगों को और गरीब लोगों को मार रहे हैं। इसका विश्लेषण नहीं कर सकता, पर ये बहुत ही दर्दनाक और बहुत तकलीफदेह बात है। इसमें किसानों के साथ ज्यादती हो रही है। वो 10 महीने से पड़े हैं, उनके घर बार छोड़े हुए पड़े हैं, फसल बोने का टाइम है, अब भी यहाँ पड़े हैं दिल्ली में, तो उनकी सुनवाई करनी चाहिए सरकार को। जब जरूरत पड़ेगी वो भी छोड़ दूंगा, लेकिन मैं उनके साथ हूँ। उनके लिए मैं प्रधानमंत्री, गृह मंत्री, सबसे झगड़ा कर चुका हूँ। Monday phujur Punjab laga Jalandhar highway te duita maiki rasta par kuribole kuria homoi speed gari ahikena tai khan ke marishe aro etu gari chola manu toh police inspector thakishe koina source pra report te koishe. Accident te ekjon maiki toh murishe aro ekjon toh bia pra jokhom hoishe. Jalandhar te maiki duijon ke mari kena olop ghanta hua piche te police inspector Amarjit Singh ke arrest kuri loishe. Report laga hisab te police toh accident hua piche te spot pra jai jaishe. Hoile bi case investigate kuri kena tai ke dhuri loishe. CCTV footage te dikha hisab duita maiki toh divider te khara kuri kena rasta par kuribole kuri thakishe. Enika hoi kena gari toh bishi speed pra ahi kena tai khan laga side pra slip kuri kena jaishe. Incident toh phujur 8 baji adha nishina te hoishe. Eta etu laga khobor sawo. ਮਾਮਲਾ ਇਹ ਕਿ ਲੜਕੀਆਂ ਧਨੋਵਾਲੀ ਦੇ ਰਹਿਣ ਵਾਲੀਆਂ ਦੋ, ਇਹ ਥੱਲੋਂ ਕ੍ਰਾਸ ਕਰਕੇ ਆ ਰਹੀਆਂ ਸੀ। ਜਦੋਂ ਇਹ ਕ੍ਰਾਸ ਕੀਤਾ ਤੇ ਸਾਈਡ ਤੇ ਖੜੀ ਸੀ, ਗੱਡੀ ਆਈ, ਅੱਗੇ ਹੋਈ, ਪਿੱਛੇ ਗੱਡੀ ਨੇ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਟੱਕਰ ਮਾਰ ਕੇ ਤੇ ਇੱਕ ਲੜਕੀ ਦੀ ਤੇ ਮੌਕੇ ਤੇ ਡੈਥ ਹੋ ਗਈ, ਇੱਕ ਇੰਜਰਡ ਹੋਈ ਹੈ, ਉਹਦਾ ਇਲਾਜ ਚੱਲ ਰਿਹਾ। ਸਰ, ਲੱਗਦਾ ਹੈ ਕਿ ਗੱਡੀ ਕਿਹਦੀ ਸੀ, ਕੌਣ ਸੀ ਡਰਾਈਵ ਕਰ ਰਿਹਾ ਸੀ? ਹਾਂ, ਗੱਡੀ ਦਾ ਅਸੀਂ ਪਤਾ ਕਰਾ ਲਿਆ ਤੇ ਬੰਦੇ ਦਾ ਵੀ ਪਤਾ ਕਰਾ ਲਿਆ। ਮੁਲਾਜ਼ਮ ਹੈ? ਉਹ ਕਹਿ ਰਹੇ, ਹਾਲੇ ਉਹਨੂੰ ਕਲੀਅਰ ਕਰ ਰਹੇ ਆ, ਬਟ ਉਹ ਥੋੜੀ ਦੇਰ ਚ ਕਲੀਅਰ ਹੋ ਜਾਊਗਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੱਸ। ਇੱਕ ਗੱਲ ਦੇਖਣ ਚ ਆਈ ਹੈ, ਜਿਹੜੀ ਸੀਸੀਟੀਵੀ ਹੈ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਲੜਕੀਆਂ ਦੋ ਪੈਰ ਪਿੱਛੇ ਨੂੰ ਹਟਦੀਆਂ, ਫਿਰ ਵੀ ਉਹਨੂੰ ਓਵਰ ਸਪੀਡ ਸੀਗੀ ਗੱਡੀ ਦੀ। ਹਾਂ, ਗੱਡੀ ਅਸੀਂ ਦੇਖ ਲਈ, ਉਹ ਸੀਸੀਟੀਵੀ ਕਢਾ ਲਈ ਅਸੀਂ, ਓਵਰ ਸਪੀਡ ਸੀ ਗੱਡੀ। ਅਸੀਂ ਜੋ ਬਣਦਾ ਐਕਸ਼ਨ ਲਾਅ ਦੇ ਅਕੋਰਡਿੰਗਲੀ ਅਸੀਂ ਉੱਤੇ ਲੈ ਰਹੇ ਹਾਂ। Accident hua piche te local khan spot te rush kuri kena jaishe aro highway rukhai kena Inspector Amritpal Singh kun murder charge te ase tai ke demand kurishe. Muria maiki laga naam tu Navjot Kaur, kun gari laga showroom te kam kuri thakishe. tai laga ama pra accident hua logo laga driver laga khilaf report dishe. ਤੋਂ ਆਈ ਆ, ਆਪਣੇ ਕੰਮ ਤੇ ਜਾ ਰਹੀ ਸੀਗੀ। ਜਦੋਂ ਇਹ ਰੋਡ ਕ੍ਰਾਸ ਕਰਨ ਲੱਗਾ, ਅੱਜ ਕਿਸਾਨਾਂ ਦੇ ਧਰਨੇ ਦੇ ਕਰਕੇ 150 ਬੰਦਾ ਇੱਥੇ ਪੁਲਿਸ ਦਾ ਖੜਾ ਸੀ, ਐਨੀ ਟਾਈਮ ਖੜਾ ਸੀਗਾ। ਕੁੜੀ ਦੇਖ ਕੇ ਗੱਡੀ, ਹੁਣ ਸਾਡੇ ਹੱਥ ਵੀਡੀਓ ਆਈ ਆ, ਕੁੜੀ ਗੱਡੀ ਦੇਖ ਕੇ ਪਿੱਛੇ ਹੋਈ ਆ। ਉਹ ਪੁਲਿਸ ਵਾਲੇ ਨੇ ਸਿੱਧਾ ਲੈ ਜਾਣ ਦੀ ਬਜਾਏ ਕੁੜੀ ਦੇ ਲੱਤਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਦੀ ਗੱਡੀ ਮਾਰ ਕੇ ਲੈ ਕੇ ਗਿਆ ਆ। ਸਾਨੂੰ ਇਨਸਾਫ ਚਾਹੀਦਾ, ਕੁਛ ਵੀ ਹੋ ਜਵੇ, ਸਾਨੂੰ ਭਾਵੇਂ 10 ਦਿਨ ਲੱਗਣ, ਅਸੀਂ ਇੱਥੋਂ ਨਹੀਂ ਜਾਣਾ ਹੁਣ। ਸਾਡੀ ਇੱਕੇ ਗੁੜੀਆ ਸੀ, ਇੱਕ ਨਾਲ ਹੋਰ ਆ, ਉਹਦੇ ਐਮਰਜੈਂਸੀ, ਉਹਦੀਆਂ ਸੱਟਾਂ ਬਹੁਤ ਆ, ਉਹ ਵੀ ਹਸਪੀਟਲ ਐਡਮਿਟ ਆ। ਸਾਨੂੰ ਲੱਗਦਾ ਉੱਥੇ ਜਾਣਾ ਸੀ, ਕੈਂਟ ਦੇ ਥਾਣੇ ਨਹੀਂ ਜਾਣਾ। ਸੋਨੀਆ, ਇੱਕ ਮਿੰਟ ਚੁੱਪ ਜਰਾ। ਤਜਿੰਦਰ ਕੌਰ। ਗੱਲ ਮੇਰੀ ਧੀ ਤਾਂ ਬੜੀ ਸੋਹਣੀ ਆਈ, ਪਰ ਉਹਨੇ ਗੱਡੀ ਮਾਰ ਕੇ ਸੱਟ ਕੇ ਚੱਲ ਗਿਆ, ਉੱਤੋਂ ਦੀ ਲੰਘਾ ਕੇ ਲੱਗਿਆ, ਕਤਲ ਕੀਤਾ ਉਹਨੇ। ਕਰਤਾ ਸਾਡੀ ਕੁੜੀ ਦਾ। ਇਹਨੂੰ ਨਾ ਪੁੱਛੋ, ਉਸ ਪੁਲਿਸ ਵਾਲੇ ਨੂੰ ਪੁੱਛੋ ਜਿਹੜਾ ਲੁਕ ਕੇ ਇਸ ਟਾਈਮ ਬੈਠਾ ਆ, ਉਹਨੂੰ ਜਾ ਕੇ ਪੁੱਛੋ ਇਹਦੇ ਨਾਲ ਕੀ ਦੁਸ਼ਮਣੀ ਸੀਗੀ। ਔਰ ਉਹ ਕਿਹੜੀ ਸੈਂਸ ਵਾਲਾ ਬੰਦਾ ਆ, ਗੱਡੀ ਮਾਰੀ ਜਿਹਦੇ ਵਿੱਚ। ਮੌਕੇ ਤੋਂ ਫਰਾਰ ਹੋਈ ਪੁਲਿਸ ਉੱਥੇ ਖੜੀ ਆ। ਸਾਨੂੰ ਕੋਈ ਵੀ ਇਨਸਾਫ ਨਹੀਂ ਮਿਲਦਾ। 302 ਦਾ ਉਹਦੇ ਤੇ ਪਰਚਾ ਨਹੀਂ ਹੋਇਆ ਜਾਂਦਾ। ਸਾਡੀ ਬੇਟੀ ਦਾ ਕਤਲ ਕੀਤਾ ਗਿਆ, ਦੂਸਰੀ ਬੇਟੀ ਸਾਡੀ ਦੇ ਸੱਟਾਂ ਲੱਗੀਆਂ ਗਈਆਂ। ਜਿੰਨਾ ਚਿਰ ਸਾਨੂੰ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਕੋਈ ਵੀ ਇਨਸਾਫ ਨਹੀਂ ਮਿਲ ਰਿਹਾ, ਅਸੀਂ ਰੋਡ ਕਦੀ ਨਹੀਂ ਖੋਲਾਂਗੇ, ਰੋਡ ਸਾਡੇ ਜਾਮ ਰਹਿਣਗੇ। ਓਏ, ਸਾਡਾ ਇਹ ਪੁਲਿਸ ਪ੍ਰਸ਼ਾਸਨ ਨੂੰ ਇਹ ਬੇਨਤੀ ਕੀਤੀ ਜਾਂਦੀ ਆ, ਉੱਤੇ ਸਖਤ ਤੋਂ ਸਖਤ ਕਾਰਵਾਈ ਕੀਤੀ ਜਾਵੇ ਤੇ 302 ਦਾ ਪਰਚਾ ਕੀਤਾ ਜਾਵੇ। ਸਾਡੀ ਜਿਹੜੀ ਬੱਚੀ ਦੇ ਸੱਟਾਂ ਲੱਗੀਆਂ, ਉਹਨੂੰ ਸਰਕਾਰੀ ਜੌਬ ਦਿੱਤੀ ਜਾਵੇ, 50 ਲੱਖ ਰੁਪਈਆ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਦਿੱਤਾ ਜਾਵੇ। Duita maiki bi Dhanowali bosti laga ase, kun khan Cosmo Hyundai te kam kuri thakishe, aro etu accident toh tai duijon rasta par kuribole kuria homoi hoishe. India toh Afghanistan opor Moscow format meeting thakia toh participate kuribo koi kena confirm kuri loishe. Meeting kuntu Russia pra host kuri ase, etu toh Wednesday te Moscow pra lobole ase. Ministry of External Affairs pra koa toh India toh invitation paishe aro tai khan toh joint secretary level pra meeting participate kuribole ase. Taliban pra Kabul lua piche te etu toh Moscow format laga first dialogue hobole ase aro India laga second time hobole ase Taliban ke face to face meeting lua toh. Taliban khan bi etu meeting te participate kuribole lage. Afghan Foreign Ministry hisab te Deputy Prime Minister Abdul Salam Hanafi pra etu delegation lead kuribole ase koishe. Etu meeting te bhal opportunity bishi ahibo koi kena biswas rakhi ase. Moi takhan ekta break lina, juli wapas ahibo, sai thakibo Hornbill TV. The best institutions teach the most and not just teach a lot. NICSE believes in not just cracking one exam in life, but in an education that can also equip for the exam of life. Every day is a feather added, every day is a day conquered at NICSE. Be in the team of goal achievers, in the company of best learners, an environment for daily steps, daily efforts, daily learning and testing, daily corrections, daily molding, and daily succeeding for the ultimate success in exam. Crack the NPSC exam with NICSE. Coach with the best. Welcome back, Hornbill TV te. The next news. Bishi barish puri kena Kerala te landslide aro flood hua piche te manu bishi laga jiwon jaise. The news report dia homoi te death toll toh 35 te uthise koise. Aro manu bishi jon missing hoi kena ase. Situation bishi bia hoi kena thaka nimite Union Home Minister Amit Shah pra koise, Central Sorkar pra etia tak situation opor sai ase aro ki modot lagi ase dibole koise. NDRF teams khan ke affected jaga khan te phatai kena ase rescue operations karne. Kerala laga Chief Minister Pinarayi Vijayan pra rescue efforts dangor kuribole nimite high level meeting loise. Etu ekla nohoi hoile bi CM pra koise ki flooded jaga khan te kiman jon phasi kena ase, tai khan ke bachawole kam kuri ase koise. Aro sob manu ke urge koise barish khilaf sob precautions loi kena thakibole lage. Kerala CM pra aro koise ki 105 relief camps banai kena ase state pura te, aro bishi camps shuru kuribole arrangement sob kuri ase koise. Indian Meteorological Department pra red alert issue kurise. Pathanamthitta, Kottayam, Ernakulam, Idukki, Thrissur aro Thiruvananthapuram, Kollam, Alappuzha, Palakkad, Malappuram, Kozhikode aro Wayanad te orange alert issue kurise. India te ja 24 ghanta bhitor te 13,596 notun COVID-19 cases report kurise, kintu 230 din laga bhitor te sobse komti thakise. Ministry of Health and Family Welfare laga hisab te 19,582 manu bhal hua record kurise. Aru itya desh te bhal hua laga total tally toh 3,34,39,331 hoise. COVID laga national recovery rate tu 98.12% te khara ase. India laga active case load tu 1,89,694 ase, kintu 221 din bhitor te sobse komti ase. Nagaland te 24 ghanta bhitor te 16 notun COVID-19 cases dhurishe aro etu infection pra no jon bhal hoishe. Aro etu bimar pra ekjon laga jiwan jaishe koikena state laga health department pra Monday din janaishe. Notun COVID-19 cases dhura te Dimapur pra hi bishi report kurishe 10 te. Etu piche te Kohima pra ekta, Mokokchung pra charta aro Mon pra ekta report kurishe. No jon bhal hua te Dimapur pra choita aro Kohima pra tinta. Jani paishe state te total COVID-19 positive case tu 31,627 te khara ase. Active case tu 252 ase aro total recovery rate tu 29,676 ase. Aro itya tak sob milai kena 660 jon morishe koikena Nagaland COVID-19 bulletin te dikhaishe. Aji state laga COVID-19 status saishe koile etu bimar pra bhal hua komti dikhi ase aro hodai din laga cases dhura te cases uthia dikhi ase. Farmers Union khan pra Monday din te rail roko andolan thakibole koa te Lucknow police pra etu protest te participate kuria khan ke strict action lobole koishe. Police pra koishe kun normalcy ke diktar dibole koshish kuribo, etu khan laga opor National Security Act laga under te book kuribo. Kile koile Lucknow te itya homoi section 144 laga criminal procedure code lagai kena ase, kintu charta manu pra bishi jama kuribole napare. Lucknow Police Commissioner Dhruva Kant Thakur pra Deputy Commissioner of Police, Additional Deputy Commissioner of Police, Assistant Deputy Commissioner of Police, Police Commissioner te inspectors thakia in charge khan te eku anti national activity hobole nadibi koina directions dishe. Samyukta Kisan Morcha pra Monday din te 6 ghanta rail roko agitation matishe aro Union Minister of State for Home Affairs Ajay Mishra Taini ke Union Cabinet pra hatai dibole demand kuri ase. Tai laga bacha Ashish Mishra Taini pra Lakhimpur Kheri incident te accused thakia karne. Manipur State Kala Academy pra 49th All Manipur Shumang Lila Festival 2020 to 2021 shuru kurishe. Ibo Yama Shumang Lila Sanglen te kuntu palace compound te ase. Inaugural function te Manipur Governor La Ganesan pra bi attend kurishe. Kun Manipur State Kala Academy laga chairman bi ase aro MLA Karam Shyam aro alag leader khan bi attend kurishe. State te Shumang Lila toh Manipuri theatre nishina ase, kuntu bishi popular ase. 49th All Manipur Shumang Lila Festival laga occasion te choi din alag alag play khan dikhabole ase. Inaugural session te nutun play dikhaishe, kuntu weightlifting sensation Mirabai Chanu laga life story te base kurina thakishe aro etu show toh maiki mota milikena perform kurishe. Governor La Ganesan logo 100 theatre lover khan pra itu play toh bishi khushi paishe. Governor pra occasion te khota kuria homoi koishe COVID-19 pandemic nimite etu sal festival te 14 maiki group pra participate kurishe. Ajikali maiki khan bishi popular hua dikhi pai ase koina koishe. As long as you are here to protect our culture, traditionally, even today I have seen the age old person has come, a young boy, he must be studying in high school now. He has also come and got a medal. Generation by generation, you are protecting this culture. India will never die because you are here to save it. Enika hoi kena organizer khan ke bishi dhanyabad aro compliment dishe Shumang Lila Festival organize kuria nimite aro bhal para lui kena jabo nimite well wishes janai dishe. Etu thakishe Roundup News, sai thakibi Hornbill TV.